Baby, misy olo maventy amy tanagna za tsisy izy koa tsisy safa izy. Oh baby, za mila mitsipika anao mbô te agnontany vaovao. Za mila hafanagna ankilanao matsaratsara. Évidemment za tsy magnadala na avy aloha na avy afara. Ameza boky zaho anoratra tantara. Siky dôla fitya fitya fitya. Baby yeah, soma fitya fitya fitya. Baby yeah. Mega e lava loatra vidéo e tsisy forfait e de maninona zao raha manararaotra io tolotra nettement 25 000 telma io mahazo 4,5 giga de data be zao tout internet mandritra ny ray volana anao milamina tsara amin'io 25 000 ariary TTC de fa mahazo an'izany. Afaka pena via vola le izy tapena fotsiny dièse 322 étoile 8 dièse de fa milamina tellement nettement 25 000. Et mais les qui partagé.